Nah, tenda lah datang ini. Tinggal nunggu genyo ini siap acara kito. Ai, ado acara, Wan? Apo dio gambar tu, Bang? Arang. Oh, nak tahun baruan jugo, Bang? Iyo. Iyo, ini untuk acara tahun baruan lah ini, Bang. Oh, pake orgen? Pake lah. Apo orgen? Silver Star. Wah, idak golden. Mahal, Bang. Ih, kalu ado bronze, bronze. Nah, itulah kalu ado bronze, bronze, dak usah silver aku. Bukan. Makanannyo apo? Nah, itu, Bang, penting banget aku, Bang. Belum ado makanannyo, Bang. Belum ado? Belum ado. Kau tau lah dewek aku, An. Ngapo? Kalu kau nak makan yang cateringan pacak, yang kue-kue tradisional pacak, terus jugo pempek-pempek ado, tau lah dewek kau di mano? Pondok Tince. Higienis, murah di sano. Cak itu? Iyo. Kualitas Pondok Tince tu lah tau lah. Cuman ini lah. Oh, pacak tau dio kendak aku. Iyo, gitu. Bukan baru, bukan baru saya baru. Ini apo? Yo. Cuman kan dalam video ini kan kau tu ngomong. Oh iyo. Nah. Eh, lanjut lah, eh. Iyo. Eh, aman, eh? Aman, Bang. Eh, Bang. Jangan lupo, Bang, ke sini lagi, Bang. Bang, Bang, Bang. Ayo kamu, Bang. Ambek lah, lah banyak jugo aku dapat duit dari kau. Beuh, apo dak di aku kan? Beuh, tahun baru makan areng be aku. Dah kelolonyo. Mak mano ni?